Découvrez comment éviter les erreurs courantes qui ruinent votre sèche-linge et augmentent votre facture d'électricité. Pour prolonger la durée de vie de votre sèche-linge et réduire votre facture d'électricité, évitez les erreurs courantes qui peuvent l'endommager. Tri important du linge pour éviter les dommages sur les textiles délicats comme la laine et la soie. Nettoyez régulièrement le filtre, le réservoir d'eau, le condenseur et faites un cycle avec du vinaigre blanc pour éviter une surconsommation d'énergie. Assurez-vous d'installer votre sèche-linge dans une pièce bien aérée et ventilée pour une efficacité optimale. En conclusion, adoptez les bonnes pratiques pour prolonger la durée de vie de votre sèche-linge et réduire votre facture d'électricité. Découvrez plus de conseils dans l'article complet.